So my appeal abeje batayibito abanya-Uganda n'ensi yona chebeza okuchebeza it is the first thing ubanzo chebezo manye kweyemereye waheza kuchebeza washango tarwire prevent yetantare byone byasigare byakubembe basa kurwaza ecyakashatu eminyeto bargamarwa amarwa wabo sinzire to kwizuka kuchebeza na to kwizuka gura kapira na wakagura to kwizuka kukazwara na wakazwara to kwizuka na kukazwara je so omuntu excitement kwa kubasinzire ensi yono sangu yakora ki ngo yakoma so amarwa nkagwetega kurwaza kakoko kasirimu konka kuba kuganywa kubi ngabaretera bayebwa then ensonga ndize yakashatu niyo kugira ngo abantu bine kumanya ngo endwara yasirimu kuyabene itira tukwe kwita abantu nusanga nanyerera konka kozere ki arwire mwene utakamurebera amahipsi ukagenderayo then cyakana nico kugira ngo abana bicereze ngo washango rwire ni kibi konka tumuheru gwensi abantu bingi bamazire imyaka binaka koko kasirimu konkamba syo bwiro bakweta suppression no bwiro bwo kusanga ngo ugumire no mero mbazo takujosha bakana kushebera kakoko batakakora ki batakakwata karumu konkata bakakwata kandi cyamuhero cyo kugira abantu abarwire tumushango gwabo iwo otareba umuntu arwiro kamushekera tumushango gwe abamwe bakazarwa nako abandi bakabahamba barayendire abandi kikabaho nk'umuntu weno kwakubasa kubaho akatomera so yes utasheko umuntu ayinobure mbwenu abantu kandi atekinkizo mu bantu utatandika utori amanyaka fakare ukamugambura ko kumugambura ejo ni stigma yo kuba wamuretera stigma ne discrimination okumusosora nkumuretera stigma na leta yayetamwa nimbaza koraki nimbaza gergaho yetabe naza kuhangara mwe tureke kugambura abantu